Nande bapa turang ras senina, bage pe sobat Masmur i ja pe kam ringan, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Mari i bas kesempatan enda, sipelajari Masmurta guna wari Minggu si semal si pe-34-ken. Enda me wari Minggu terakhir i bas tahun liturginta, sebelum kita memasuki masa Advent. Wari enda igelari e me kap Wari Raya Tuhanta Jesus Kristus Raja si nasa lit. Masmurta si nehen i bas tahun A, wari Minggu Puasa si peempatken, halaman 40. Untuk lebih lengkapna kari, banci daramindu videona i bas Masmurta, e me kap wari Minggu Puasa si peempatken tahun A. Tuhan kap permakanku, la lit kekurangenku. Enda me ia Masmurta. Gundari mari sipelajari Aleluya 953. Aleluya 953. Mire-mire demi sola-sola dudusisa, salmi pasal, la sol pasal. Aleluya, aleluya. Ketuahen me Ia si reh i bas gelar Tuhan. Ipasu-pasu me kinirajan si reh, kinirajan bapanta Daud. Aleluya, aleluya. Bujur ras selamat belatih. Selamat menyambut Wari Raya Tuhanta Jesus Kristus, Raja si nasa lit. Bujur.